Munini wa County Commissioner Kibirichia ni atongeretie akari ba ntere iu kiri kugwata nchobi ndegene watho na guciinyangia. Martin Kagusi kiri musako juju ni bagwete nkuruki ya rita 500 ja nchobi ndegene watho ntere iu, na aria kinya aritite mukana jumurito kiri baria bagwitithia na mbere biashara iji. Kelvin Kimathi na rugono ruu. Batongoretwe ni ACC wa Kibirichia Martin Kagusi, maabisa ba ukari bawete na kwinyangia ringi nkuruki ya lita 500 buru. Ntere o iji ringi ya juru mwitu ya thirikari buru ya kurua nchobi iji maturene. Tumeweza kuelekezwa katika boma hii kwamba kumekuwa na upikaji sugu wa pombe, na leo hii tumeweza kukamata zaidi ya lita 500 ya pombe tofauti tofauti. Kwa hivyo, nashukuru sana wananchi kwa sababu ya hiyo nafasi ya kutusaidia kuendelea kupigana na hii vita. Kwa sababu pombe ambayo tumemwaga hapo, ukiangalia, hao wenyewe hata wanashangaa ni nini wamekuwa wakikunywa. So, na pia nawatahadharisha kwamba hatuwezi jua ni nini ambayo iko hapa ndani katika hii pombe. Inaweza kuwa ni ethanol ambayo ukikunywa ndani ya lisaa limoja ama mawili umeenda. Kama kule kulivyokuwa pale kesi pande ya Kirinyaga. Anderson Mwirigi, cibo munene wa Kiamiogo, uria ukuirite winyangia bu ntere ici ya Kibirichia. Kurita mitungi imingi mono ya nchobi, nchobi ya chang'aa, rita 440, na tukumba kurita kinya mugacha, kana iria igwitwa ndume, rita 320. Na apparatus cionthe ma cia kuruga, bionthe biiri aja, tukae tubipaki, twabiikira ki ngari iji yetu ya thirikari. Na gucirikiana bwetu bwa administration, munene wetu, acting ACC, Martin, akuja atugwatie ngugi iji, na anene betu, chief wa Kibirichia location, Madam Miriam, na sergeant wetu wa police post iria iri aja, na kinya assistant chief wa Mutuma, uria bombere kwijana na ACC. Atwi, iji ni ngugi ya njeje itijukitie nkuruki ya mieri 3. Yambiririe Gachai, nontu ijikene utirie chai na mbucheri kinya watega ikwandikika mwitu store na mantu ja nduka na mbi. Eja ambirie kwendia. Kitambo tumenya nandi nchobi, iturae tukujukia exactly almost those 90 days. Na riu mukana juju ya maabisa ba ukari jumurito kiri baria bangi batia biashara ii maturene buru ndege ni watho. Baria bakwija beja bacinika nchobi ta iji chang'aa na marwa, bakambiria gwikira kinyomere iu. Ntuku ciao itwitarite. Ya, ntuku ciao ni nkai mono, na nkubera tukeja. Na tutitindaa kwija, tutija nyomba ijiri ithatu. Tukeja imwe tukathirania yo, tukeja imwe tukathirania na tutinoga. Na enforcement iria twi nayo ya thirikari. Asa mono kwewa ACC uria twi nawe thaa ii, Bwana Martin. Hiyo kazi tutaifanya. Ningetaka kuwatahadharisha wananchi, tafadhali, tuachane na pombe ya aina hii. Kuna pombe ambayo imetengenezwa halali ambayo ni ya serikali kama ile ya keg na zinginezo ambazo ziko kwa bei rahisi, ambao unaweza kunywa upate starehe yako na uende ukalale baada ya kazi, lakini, ya? Na wale pia, wale ambao wanauza pale kwa bar, ya? Ole wako. Kama license yako ni ya saa 11 na kukujia, ujaribu kufungua mchana, tutakuwa na wewe. Operate masaa yako kulingana na license yako. Kama ni saa 11, weka saa 11. Kama unataka ile ya hotel and restaurant, wewe anza, enda ulipe pesa mingi, komboa nyumba kubwa, weka hoteli na bar yako. Utapewa nini? Hotel and restaurant. Weru Wikendi kuuma Buri, mbitawa Kelvin Kimathi.